Ria kabere ase etara ya baria bakorwa obomo boria bokwamereria eserekari ime y'ekaunti ya Nyamira. Nigo naende abarai abwo baira ribaga riabo na gokwanera abanainchi abwo baika ase obonge. Ase engwana yaye omosike Doctor Fred Matiang'i nigo asabire amasikani korwa ase abarai ao abwo babwate chimbwa chi'ebitina ne chisegi. Egati y'abanainchi nigo basangire n'Ensoko TV na korwa ebirengererio biabo igoro y'etaro ya Matiang'i gochia ase chinsemo ao ime ya Gusii, buna agotomanyia omorikito Vincent Monda. Oboonchoreria nigo bwatenena ase ensemo y'ebaara ya Florida ime ya Nyamira, ekero abanainchi besokia ase obonge rituko ria rero, erio kwarigania abarai baria korwa obomo boria bokwamireria eserekari. Gati y'abarai baria barenge ase erombe eyio nomosike Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Peter Munya, Omoseneta Onyonga amo noria Nyamira Okong'o Omogeni amo nabarai bande korwa chinkongo ao ao ime na isiko ya Gusii. Kagokwana ase omosangerekano oyio, omosike Daktari Fred Matiang'i nigo aboririe abanto bamobwatisie ase eganga yaye y'okorigia oborai obonene bw'ense. Baria bare neganga y'ogoturubania emesangerekano yabo nigo abasabire batige gose basemigwe chimbwa chindonge. Abachumba abwo ntore nabarabwo babe Okong'o, babo Patrick Osero, Basikwe, ekiagera nabana baminto bare, nabwo bagonsira, nabwo tokoba nabarabwo. Abanto mbache konya kobabeta-beta ebite here and there, here and there. Ntoigwanaine? Tiga twensi titoche amo, tobwaterane, tokore obwanchani, ntoreta chisegi seita, ntobasa koreta okoramana. Nonye mbare totari koigwana nabarabwo, fine, lakini bakore egasi yabo gose bakore ebinto biabo, batari kotorama naende batari goita buya nemesangererekano yaito. Omonto otari emesangererekano yaito nomonto oborire amasikani, tari boigo? Momanyeti koborokia amasikani? Igoro mwaroche buna abanto babororetie amasikani keroka na bosongo? Nkonacha tore ekina ng'a korwa rero omonto ogosara emesangererekano yaito tomworokie amasikani? Mworokie okoboko. Momworokie amasikani, ekiagera buna omonto otabwati masikani, nonya nomwana otabwati masikani gokomobeka ebiboko, nario agotwara amasikani. Toigwananire? Omoyega oyio nigo ororekana kobwatisibwa mono amo n'abanainchi korwa chinsemo chinyinge chia Gusii abwo baika ime ya Nyamira, abwo besokirie na korwa ebirengererio biabo igoro y'etaro y'omosike Fred Matiang'i. Ase amarieta Anto Omokamanda nkorokwa, twarorire nomwana oito Fred Matiang'i ogambire eround eye ase abagusii baorokirie obomo ase abanto baria baetete kobwatisia Okengo Matiang'i barinka bakogenda esonami eye nembe yabwekanire eria ya Nyachae naende yanyetanire mara sita. Ase erieta ngoroku John Ogero, egento ekero giachire, giachire ase Fred Okengo Matiang'i. Ase erieta ngoroku Samuel Alice, ero twaganchete ng'a abamura mbare igoro baretete esagasaga bosongo, ntwatagete mono barete esagasaga eye igaa. Nyamira nonya nobokarete ng'a Nyamira ng'a ntware goika omosike Fred Matiang'i ang'e twamoikire, naende nabo tore ready komobwatia mpaka omoerio. Ase amarieta Nesta Kerubo Gisore, egotebia omogusii asare, Bono iga, egetinkinye ekeng'aini kerigie obondi gekore ki kiagache embura egetwe gekore ki gesoe mwaye. Omogusii nyoko obwate amato, kore omogusii boronge. Omonene atobwatisi Fred Matiang'i anyare koira ekerogo eke naintwe abagusii tororekane abanto b'engencho. Ase amarieta ande Orika, Siro, korwa West Mogirango. Inche bono ngoteba igo, oria otarabogorie ekura, genda. Naende manya nkai ogoaka gochia. Tobwatisi oyominto Fred Matiang'i. Zachary Ogaga, Abagusii baito batorusetie obosooku koorokia buna Fred Matiang'i naisaine koba epresident yaito ya Kenya. Aye buna omosae ekero okogorwa kwenda gokoreta esagasaga naende gochandegete eyio teri buya. Ase amarieta nkorokwa Geoffrey Ondicho, inde na omogoko ase ogoika kwa Fred Matiang'i ase ekaunti yaito ya Nyamira. Tware gosaba abagusii toche amo, egere anyare konyora chikura chisaine, nario toranyore oboraai bw'ense eye. Nonya ensemo y'abarai korwa Gusii bakanete etaaro y'omosike Fred Matiang'i koumerana n'abagusii, nigo abanainchi besokirie ase obonge ase emesangererekano eyio yabeire kagokora korwa igoro baka rituko ria rero, eki kiaorokirie buna bamoitabire. Ngoripoteria Ensoko TV korwa Nyamira, inche ngorokwa Vincent Monda.